Ami ta Arthur Niferak. Ami ta direktor di Optima BV. Optima ta para pa optimaliseren van arbeidsomstandigheden op Curaçao. Esei ta nifiká, e nòmber ta bis'é kaba, ku nos ta purba di hasi bo empresa mas sano ku ta posibel, outomátikamente e trahadónan tambe sano. Nos tin tres área ku nos ta focus riba dje, e área di veiligheid, e área di gezondheid i e área di welzijn. Ku bo tin e tres áreanan ei den bo organisashon, outomátikamente bo organisashon ta sano, bo trahadónan ta motivá, bo trahadónan ta produsí i lo bo tin ménos uitval. Ami ta Marietta Lourens Delanoy di Kibrahacha HR Consultancy. Nos ta duna training, konsulta i guia na empresarionan chikitu i mediano. Den kooperashon ku Kámara di Komersio, nos lo bai duna un workshop ku ta trata e top 5 erornan mas kostoso di rekurso humano i liderazgo ku mayoria empresario ta kometé i kon pa evitá esakinan. Durante di e workshop nos lo trata e 5 puntonan ku ta traha riba un struktura di bo organisashon, un plan di maneho pa ku desaroyo di bo personal, un plan di maneho pa kon tuma e hendenan adekuá na trabou i na retenshon, i un plan di maneho ku ta trata salú i seguridat di bo trahadó i un plan di maneho pa ku kambio. Nos lo t'ei dia 27 i dia 30 di yüni aki na Kámara di Komersio di 6 pa 9. Abo tambe, empresario, wak pa bo t'ei pa abo tambe rekonosé e puntonan aki den bo organisashon i sa kon pa bo atendé ku nan i evitá nan pa asina bo empresa tambe por ta muchu mas eksitoso. Nos ta warda bo.